semana y echarme unos botes, relax y tranquilo. Ya me estoy quemando porque llega el viernes, la neta que lo tengo bien merecido. Ya estoy mentalizado, quiero amanecerme, quiero a mucha gente que le gusta el parís. Eso del billete no es inconveniente, por eso me parto la madre en el jale. La parranda es mejor entre amigos y en el rancho yo tengo los míos. Los fines me voy pa'l rancho a ventarme unas cheves, ya de pasada levanto una plebe. Me voy pa'l monte porque no hay moteles. Los fines me voy pa'l rancho, siempre traigo la hielera hasta el tronco, con un suspiro me olvido de todo. Toda la semana trabajo, los fines me voy para el rancho y allá me destampo.